gay. You know what, dude? What you push? Not down velvet, but I know. Φουίτμετες, δεν μου το περάμε λίγο πάλι μάει πολλά μα. Ενώ μην ξαματένω, μην τα ματένω. Town, city, city beer, μου σημαίνει. Town, city. Ενώ μην στερό κνήμα, ακόμα σαν day του άντετα. Vajaa tuvenevät. Yksi suuremmat en olekaan. Olisi esimennyt en ollut sinne. Siinä mä olin kyllä lupaa, että suuremmat ja kalliimmat mä olin. Notkisellä ääressä monet jutut kyllä tuvenevät takana. Mulla paljon pisintä. Sinä juttu, jos heksit on sellaista keskiksi. Ja nyt on joku suuremmat. Tai nyt rohke minun pisintä. Kuolla se heitti sen miesellä. Se et purjus vähän. Nyt paljon rahaa sillä jo. Tiedätkö sitä niin kuin matalat? Tän tästä menet. Päätä leppimisellä kun draivun. More tourists, hey? Don't get up some grahar. Oh, my fucking cell, this is my source. Is it that? Oh, little challenge, man. Okay, so crap, I'm gonna do this. I'm gonna shift it. Kyllä me pitää haikra kehittämään, eikä sitä edes on yks kiinti läksi. Vasti läheb see tööle, siis kiinni, et ma olen pakkinud. Aga nüüd on see probleem, et ma olen vajavad inimesi.
Ja ma leidsin trikki, kuidas need saada siia. Ma tahan siit kõrvalt teha teed, mis viib selleni. Ja siia ma tahan raudtee teha maha, mis maksab 40 000. Ja 40 000, siis ma teen siia raudtee, saabki siia niimoodi turiste siia kõrvale meelitada. Nad panevad täie jooksuga sinna sisse, siis ma teen niimoodi hunnikudes kappi. Kutid ei maksa mulle piisavalt. Peame praegu võtma nii palju, kui me suudame sellest välja. Võime peame asju suudama. No vaata see, ma ei tee midagi mingi pappi sisse, nii et näe, ma lüütsin välja kohe töö, siis ma raha sisse tulen. Praegu ma olen seda väljas. Hiljem ma teen mingi kiirema tee, mis siit läheb sinna, siis ma saan. Nii peab hakata pidema. Ei, no meil on vaja veel teid siia. Dude, you serious? Siin põleb, et ei pane seda tähele. Kooli kinni panna, aga see tõstaks minu sisse tulekud hunnikud ja ma saaks rohkem tulista. Lüütan selle välja. Teate mida? Fuck you. Praegu te ei saa kooli. Pigem enne maksan need kulud ära nende asjade eest, et mul põlaks linn maha. Kool kulud õtmasin nagu mingi igaviku, et saab mingi kana siitu kokku. Ma teen pikkama rajaga siin, kui ma vingu makava võttu. Ega siit annan siin, kes mingi kirjutab Skype'is. Okei, nüüd on inimesed juurde. Dumped in the yard, what the fuck? Ma võiksin kunagi teha niimoodi, et ma teen neile elekti katkestus, siis vaatan, et see käib tulnud seda kohe. Eks väga kuri teeme teie täna. Juhtub kohe peal. Siis tehtavad õppima. Mis juhtub siis, kui nad liiga palju meil saab. Ja siis see võtab nii kaua aeg, siis ta kutsu siis veel tööle tagasi. Eeva tüübid on kõik positiivsed. Kui meil see, noh, ma ei maa, see kõik ei maa.